Dwi allan o amser. Weithiau dwi'n meddwl bod rhywbeth o'i le gyda fi. Mae gweld cymaint o ferched arall fy oedran gyda'r hyder i siarad â chymaint o fechgyn wahanol a wneud i mi gwestiynu pan fy mod i methu wneud yr un peth. Sut mae cymaint o ferched fy oedran yn cael cymaint o sylw gan fechgyn wrth i mi dderbyn ddim. Sut dwi'n cael ei ystyried yn ddiflas ac yn chwerw. Sut pob tro dwi'n cael cyfle gyda bachgen, dwi'n dychwelyd i gornel neu'n cuddio'r hyn rydw i eisiau, oherwydd fy mod i'n amau fy hun. Nid wyf yn teimlo fy mod yn heiddi perthynas o unrhyw fath. Efallai fod oherwydd yn ddwfn, fy mod i'n gwybod nad yw'n mynd ddigon bert, neu ddim yn ddigon poblogaidd, neu ddim yn ddigon dda mewn unrhyw ffordd. Dwi'n gysau fy hun weithiau wrth i mi oelio fy ffrindiau derbyn cymaint o sylw oddi wrth fechgyn, wrth i mi dderbyn ddim. Rwy'n teimlo cywilydd pan fyddaf hyd yn oed yn meddwl bod gen i cyfle, oherwydd rydw i wedi cael fy siomi cymaint o weithiau yn y gorffennol. Wedi cael fy ngwneud i teimlo mor ddwl am feddwl fod gen i cyfle neu fy mod yn ei heiddi. Wedi cael fy ngwthio o'r neilltu gan ferched arall a doedden ni byth yn ddeall pam. Efallai fod oherwydd nad oes gen i'r edrychiad neu'r hyder i ddweud sut ydw i'n teimlo. Dwi'n cael fy ofni pan bydd bachgen yn siarad â mi, neu fod yn rhyw joc rhynachol tu ôl i'n cefn, neu fod pawb yn fy ngwylio oherwydd fy mod i'n cael fy nghyfle o'r ddiwedd. Mae cymaint o ansicrwydd wedi nodi mi gan eraill yn y gorffennol, bod gen i rhywbeth ar fy ngwyneb a bod fy nghroen yn edrych yn ofnadwy. Dwi o hyd wedi meddwl bod bechgyn yn fy marn i'n ansicrwydd mwyaf wrth iddo edrych arnaf, i bod nhw fy ngweld yn afiach ac roedd fy'n casau fy hun am hynny. Rwyf wedi treulio cymaint o oriau yn gorchuddio fy wyneb a rhannau ohonof sy'n gas gen i mewn ymgais i geisio fod y ferch ei bod nhw eisiau, ond nid yw i byth yn gweithio, felly mae'n debyg fy mod i wedi rhoi'r gorau iddi. Rwyf wedi treulio cymaint o oriau yn crio dros y ffordd yr oedd yn edrych ac yn ceisio newid hynny mewn unrhyw ffordd anaturiol neu afiach posibl. Ond nawr, rydw i wedi sylweddoli. Taw beth bynnag y byddaf yn wneud, ni fyddai hi byth yn ddigon dda. Ni fyddai hi'n wneud unrhyw wahaniaeth o gwbl gan adael i mi farnu fy hun unwaith eto. Dwi wedi penderfynu jyst i eistedd yn ôl a gwylio yn lle. Gwylio pawb yn gwmpas yn cael yr un peth rydw i eisiau tra byddaf yn wynebu'r cylch dieflig o ansicrwydd parhaus. Hyd yn oed pan fyddaf yn ddod ychydig yn fwy hyderus ac yn meddwl o'r awgrymiadau bach sydd gennyf taw efallai'r tro yma byddai rhywun o'r ddiwedd yn fy ngwerthfawrogi. Dyna i gyd maen nhw. Awgrymiadau bach. Dwl. Nad ydy dyn golygu dim, yn enwedig pan dwi'n gwybod bod y bechgyn yma yn siarad am merched eraill, a nad ydyw unrhyw beth dwi wedi wneud i geisio newid fy hun wedi newid dim. Rwy'n cael fy ngorfodi o wylio cymaint o bobl ifanc yn eu harddegau o'n gwmpas yn cwympo mewn cariad wrth i mi orfod derbyn y ffaith ni fyddaf byth yn cael cariad ifanc. Mae'n debyg i fod yn un rheswm pan fy mod i mor gyffroes i ddianc a symud ymhell o'n fy nref enedigol, am leichau newydd. Pobl newydd sy'n gwybod dim byd amdana i. Pobl newydd na welodd fy ansicrwydd mwyaf erioed a sut y wnaeth i chwalu fy hyder yn y llwyr. Pobl newydd a fydd yn fy nerbyn fel person ac nid y fy marnu yn y ffordd rydw wedi teimlo fy mod i wedi cael fy marnu trwy gydol fy harddegau. Ond, am y tro, mae'n rhaid i mi ddal wynebu'r reality bod fy amser ar ben. Mae fy mreiddiwyd o gariad ifanc wedi mynd. Byddai fy hun 10 mlynedd yn ôl mor siomedig bod fy hyder wedi rwygo'n ddarnau ac roedd wedi cael fy ngadael mor ansicr ac ynysig. Ond dyna ni. Does dim byd y gallaf ei wneud nawr, ond derbyn yn 19 oed, ni fyddaf yn gallu cael cariad ifanc. Rhaid i mi dderbyn fy mod i allan o amser.